Ала суна. Вайн нанас ма войла яхь йоцу кӀант, ша йича ма кхийла ди делкъе даллалц, алара цара. Баккхийчара. А Николай паччахь а веана, паччахь эпсар хилла иза. Оцу эпсаро оцу тӀеран чу мел йолуш йолу бӀонаш лелхуьйтуш. Цхьа хан дӀайийца элира соьга цкъа. ХӀаъ, хьайн мас шо ду хьан ала, хьайн цӀе ала. 26-го года рождения ву хьуна со. Хьан цӀе хӀун ю хьан? Ӏади ю хьуна, Мусаев Ӏади. А мичахь вина кхийна ву хьо? Галанчожский район, село Никорой, хутор Моцарой. Мега ду. ХӀинца мичахь вехаш ву? ХӀинца Сунженский районе, станица Серноводске Ӏеш ву. Мега ду. ХӀинца хьайн долийна дийцар хьан дийца вайша? Башнеш лелхийташ бохуш хилла аса. Мичахь хилла меттиг? ТӀерла. ХӀаъ. ТӀерлойн башнеш. ТӀерла хьакхача, кхечу мехкара ерриш лелхийтина. Галанчожа дукха башнеш хилла. Башнеш лелхийташ аса бохуш, чӀогӀа саготта хилла тхан ден да, ден нана, ши чӀогӀа саготта хилла ши. Яла хӀун дер дара те, я вайн башни, вайн чӀогӀа уьш ши, хӀунда ехаш ю цига. ХӀинца йолуш ю? А? ХӀинца йолуш ю? ХӀинца йолуш ю. Трёхэтажный ю, хьалажи, хьан баркал кхочуш йолчу, боевой башни ю. Иштта куьйраш ду цу чу, иштта куьйраш. Тоьпех ара яллал Ӏудду. ТӀамнийн башнеш. Ара хьатоьхна цу чурчонна кхетарг яц, чурчоша дӀаетташ шен хьашт дог нах бабийр бу. Цига болуш, вай хӀунда деза аьлча, Николайн хьаькамаш хӀун лоруш нах хилла, шиъ уьстагӀ а бийна, сискалаш а кечйина, чорпа а, жижиг а, царна чу кхача дуьхьал даха деза вай аьлла, дуьхьал бахана уьш. Дуьхьал бахана, йоӀ-м ӀовгӀортийна, аша говрацаза хьовхуш хьаькам иштта хьоьжуш лаьтташ хилла. Цо хаьттина, я тайпа шун дахьаш вайна оха ламаш дуьхьал вена саг вац, ву хӀун деха вайга, хӀун де баху вай? Шен башни ма эккхийта аьлла. Вайга дехарий вена иза аьлла, баьхкина аша аьлла. Я шун дахьаш, шун чӀогӀа лоруш хилла Николай паччахь. Иштта тӀам ластийна цо, охьаховша аьлла говраш, салташка, массо а васа. Охьаховша аьлла, аса охьавоттийна, иза бетӀе охьаховшина, родниковый хи ду цига чӀогӀа шийла хаза, охьа меттиг йиш ю, шайн хӀума а еана, долум дин баьллачул тӀаьхьа и чорпа тӀе а мел, меллаш тӀе а веана, тхан ден де, иштта беллаш тӀе куьг тоьхна. Николай паччахь сус-истат веш, молу башни на месте лаьттара юьхьа. ЧӀогӀа воккха веана иза цунах. Делахь хӀунца малх дуьнен тӀера чу буьзна хилла. Делахь хӀунца шу кхечу юьрта дӀакхача ле, буьйса хилла ю шуна, лелар дац шу, дӀа чу а дахана буьйса йоккхург ю вай, Ӏуьйранна дӀагӀоргду шу аьлла. Цо аьллачунна реза а хилла чу бахана, цо кхин кхо уьстагӀ а бен лелийна. Лела а бина, буьйса а еккхина, шайн жижиг деана, хӀума а еана баьллачул тӀаьхьа Ӏуьйранна говр тӀе хаьржа сага, шуна ховр дац иза, цхьана куьге дирст хьа а лаций, иза тӀехалийра. Вукху куьге литт дуй, олуш, ког тӀе боккхуш, нийра яйнийша, яйна, яйна. Нийра ког тӀе боккхуш, цхьана агӀор Ӏома озалай, литт Ӏолоцуш чӀогӀа лоруш хӀума ду вайн, яйна, литт тӀехайна. Аса тӀехайнаш цо, хьаьша шу а ду шу, хьаьша цӀа а ду шу, гостеприимный а ду шу, Ӏаламате чӀогӀа дика нах ду шу аьлла, хастийна цо аша Ӏаламате чӀогӀа. Ӏодакийна дӀаволавелла, дӀа а сецна, говро юха а веза, сацац веза, вела аьшна а дина. Делехь а аьлла, корта тухуш шадди, тоьпа чуьра хӀоъме, хӀума мегар доцуш, нах бу шуна юкъе мотт бетташ. Оцу Николай Ӏедале болуш болчу наха вайн нах ӀотӀеош хилла цара, дешийташ ца хилла. Туземное население олуш хилла цара, вайн нохчийн къам дуй, туземное население боху цара, цхьа аьлла ца хета суна, цхьа тёмный нах олуш бу, туземное население олуш хилла цара. Цхьаъ дийца ас? Тхан ден дай цхьаккха шиъ хилла ГӀалгӀай мехка буьйса яккха вахана. ГӀалгӀай мехка буьйса яккха а вахана, йоӀ-м хьаелла, йоӀ-м хьаеча, чу хи хӀуьззе курашка хьош Ӏедал дара вайн, родниковый хиш дика, хи а эцна дахьаш, цхьа кхана йоӀ чу йина хи курашка охӀоттийна хи, хӀума юуш тӀе ши веаш. Корта куй лелабеш, цхьа маӀа саг валар даккха, цхьа яхь йолуш со дӀайига аьлла, ара яьлла. Аса хьаъ. ХӀунда Ӏовдал ю иза, хьара яьлла, иза хӀусаги бохуш, тамаш бина цу шимма. Кхано хӀума еана, аш баьллачу хенахь, юха чу йина юург дӀаэца. Тохара санна, иштта аса аьлла: «Ва, хьо хӀусаг ю тхоьш, я хӀусамда тхан гергара саг ву кху чу веана, оха масийттаза хӀума а еана, хӀума еанаш чуьра оха зуда юьгуш дац, вайн законнах вайна аса важа», аьлла. ВорхӀ бер дуьсуш, еш яра шен елла. ВорхӀ бер диссина-диссина еш елла шен. Кхана еарин буй санна, аса сайн еш хилларш, сайн нуьций дӀалуш ю со, сайн дас-нанас, вежарий, оцуьнга дӀа ца йоьдуш, оцу Ӏодоьжна долу соьл, Ӏаса дуй? Олкъал оцу Ӏаса чу иккхина ерг юха шен аьлла. Йилхина кхоккхина дан охьахина, яхь йолуш саг велла дӀайига аьлла. Аса дӀа ара яьлла дӀаяхана, тхан ден дас, Дела, дӀайигриг ма ю шен, Дела шен ден мел аьлла. Йигриг, йигриг яц, мегар дац аьлла, цу шинне дов даьлла, шин нахос. Буйса юкъе а яхтана, аса ара а яьккхина, аса хьалавахана. Хьалавахана, оцуьнан дененхой бу хьуна, аса цхьана бовлочунна тӀейигна а зуда. Аса тӀейигча, дӀа хӀунда санна кор а хӀума а ца хилла вайн. Куьйре цӀока тухуш хилла, куьзган метта, бежнийн цӀока. Николай паччахь волчу хенахь. ЦӀийнан дай зуде ваьшта кхачийта ца хилла иза тӀейигнаш сога, Ӏежаз. Цо лелорг са а кхийна, оцу нускале аьлла, шен цӀийнан ден чу-м иза вайтарг вецара ловза лелаш берашка, хӀо куьйра хьалха гӀо ло, вала таша иза. Куьйра хьалха дӀавахача, тховсара а вайша кӀелхьара ца доккхий, шикъе дӀалуш ду вайша аьлла. Цо Николай эскаре а, гӀалгӀашка а сообщать дина хилла, я дийна шун зуда ялош верг, букин кӀело дӀалуш, шун зуда ялош чехка кхача. Аса дӀа аьлла цуьнга. Деле дика ду аьлла, буйсанна, буйса юкъе а яхтана, буйсанна, аса шен зуда а эцна, аса юьйцург бӀов юй, оццига дӀа а вахана, оцу чухула хьалагӀоттош, ламе берциг маьска ламе, маьска олуш йолу дешнаш шуьшине йовзиг яц, хӀунца хилуш яц аса. Метров 20 лекха хила аса. Оцу ламе тӀе гӀоло юкъераш тховда хьала тӀеваьлла аса. Юкъераш тховда тӀе а ваьлла, аса цига Ӏеш волчу хенахь, эскар хьа а деана, Николай гӀазкхий а цхьаьна болуш, гӀалгӀай а цхьаьна болуш, тӀом болийна чу. Оцу яьчийн ден ненан ваши, сан ден ненан ваши, Бугчин Исбаъ боху, сан тӀерло хилла, цӀе йолуш къонах хилла аса. Аса санна саг хила а ца хилла. Ши цунна чу тӀом болийна, оцу чу далла шинне кера вола, де коьртан маршо хӀара бохуш. До, дехьа, хила дехьа, цо топ хьаетта йолийна. Бокин кӀилло хӀун деза хьуна? Со ву хьуна, хьайна эшиг накъостал деза. Аса цаьрца берта а волуш вена мотташ. Кхаа шарахь кхийссал дашмал хе ду шега. Кхаа шарахь даа цуй даьтте тӀе даьккхина шен оха бӀов тӀе. Шен жем нускал ду шега, хьоьгара хӀумма ца еш, дӀаюхкхайкина аса. Цаьрца берта а волуш вена мотташ. Сан хууш ца хилла аса? ХӀан, ца хилла. Бокин кӀилло, оцу тӀеринчуьра аса хӀума даккха доцийла хьайна, со мила ву хьайна, кӀиллел хӀун йийца хьайна эшаш долу накъостал хьаийла ахьа аьлла цо. Деле шен дахне кӀелхьара даха аьлла, дахне кӀелхьара даьхна. Дахне кӀелхьара а даьхна, тӀом болийна цаьрца чу дийна кера вола бохуш, оцо хьаетташ йолу топ тхоьжне ден исбаьхьас. Оцу тоьпо цхьаъ-шиъ туьра дӀа а деш, гӀазкхий а хадийна, гӀазкхий хьекъал долуш ма бу еза. Церан эпсаро аьлла, собар де аьлла, тӀом бита сацабе. Оцу чу долуш долу цӀийнан дай зуде вай кера далийна далий, кху гонах маларг дӀа а хьаетташ йолу тоьпе, вай мос вуьрг ву цо, аса Ӏовдал хьаетташ долу дӀадаха деза аьлла, дӀабахана. ДӀа а бахана, нисса кхо бутт баьллачул тӀаьхьа. Цуьнан да вуй, оцу зен да. Цунна кхочуш долуш долу дахний а дахьаш, цуьнан партал а яхьаш, цунна шен цӀийнах деш долу дакъа а дахьаш, хьа а веана, там бина, мах бина, аса охьаховшийна, аса дӀабахана. Цул тӀаьхьа топ хьайиттина Бугчин Исбаьхьа вуй, тохара ГӀалгӀай мехкан зуда тӀейина волуш волу саг вуй, бӀовло аса тӀе ца яхна, хьан ма делаш аса. Дика ду, а дийца. Цара кхайкхина дӀавигна. Ловзарг вола. Кхин ловзарг вола аьлла дӀа а вигна, аса санна наӀара дӀа чу волуш валаш, дехьа се шиъ охьахиъна, я чу оцу мастал вигна цара, шен нускал кӀелхьара даьккхина, долу ма ма дини цо. Охьахиъна наӀара чу волуш, дехьа сийрехь Ӏовиттина ши шаьлта. Чекхъяьккхина цунна. Цу моментехь турпал стага йоьдуш хилла кӀайн текхарг юй. Оцу Бугчин Исбаьхьа тхоьжне ден шен букъ юкъе кӀайн текхарг дӀаяхна. Зурма лоькхуш, соьле хилла ловзарг цу чу. ТӀаккха Аш шена Ӏуьттина волуш волу саг дӀахьаьдда, хьахьаьдда, шен оццул кӀел леш валла, шен тоьхна аса вийна цо, шех Ӏуьттина исбаьхьа. Зулам лоькхуш волу соьле кхера а велла, подвала кӀел вахана хилла. Подвала кӀел аса хьавожий зулам йолаелла, хьан, хьо-м зуламанча ву, хьо маьрша ву хьуна аьлла, аса витина цо. Аш шена а болх байтина волуш волу Иса а вийна цо, кхин кхоъ бовло а вийна, виъ вийна бухчийн исбаьхьа. Цул тӀаьхьа говр тӀе а хаьна, хьан цӀа вена шен хиллачу тӀера. Цул тӀаьхьа вала а ца велла аса. Иштта къонах хилла аса. Цу хенахь хилла болуш болу Цунах лаьцна кхин а хьалха цо лелийна а хӀума хаьий хьуна? Исбаьхьа аса? Ха. Цунах лаьцна дийца? Исбаьхьа хӀун къонах хилла аьлча, оцу ламанца хьан мел вогӀуш волуш волу массо а саг хьаша да азулчу воьдуш хилла. Кахьар йовзий шишний? Ручной мельница. Цу хенахь а кахьарца ахьа а охьуш, мукх кхарзан а кхорцуш, цу хьа а боккхуш, маьждигаш деш хилла. Цуьнан зудчо цхьа а уста бежана ен а юьйш цо, оцу цух маьждигаш а деш, жижиг а дуьллуш, ван венаш хьаьшан, массо а буьйсанна уста а буьйш, аша иштта лелийна цо. ТӀаккха цхьаккха вена ГӀалгӀай мехкара, Санци Ӏаш, Ших-Марза вовзий хьуна? Вовзий хьуна? Хьуна вовзий? Дера вовзар хьуна, Ших-Марза виъла волу да ву аса. Я дийна зуда а ялош, ГӀалгӀай мехкара хьан вена, аса тӀерло ву аса. 60 баьре тӀаьхьа ваьлла гӀалгӀай, говраца, аса хьан веначул тӀаьхьа. Хьажа цӀа а вахана хилла, вайн цхьа тӀерло уьйшна. 60 баьре говрашца, герзашца цӀо оьгӀазе бохуш хилла аса. Делахь шу хӀун лела те, хӀун ду те аьлла, дуьхьал ваьлла аса. Тхан я дийна саг ялийна, цӀет дена тхан саг вен догӀу тхо аьлла. Ткъа ойла а йина цо аьлла, делахь, аса зуда дӀайоха а ца йоккхуш, тхоьгара саг а ца вуьйш. Кхинерг хӀун дича барт хирг бара те вай аьлча, хьаставелла аса. 60 етт хьалха баккха тхуна, 60 етт, 60 корова, аша хьалаайхьа, барт хирг бу вайн аьлла. Шен ковчуьра Ӏобеккхина 10 етт хьалха а лелийна, Ших-Марзера я дийна ялийна гӀалгӀай волчу кхаччалц чухула, тӀерхин чухула Ӏовола а велла, желашка а, мелашка а, маслаӀа тӀелахка дахне волчу 60 етт кхочуш а байтина, цига Ӏо а вахана, царна а дахне дӀа а делла, а цаьрца барт бина, йоӀ йита а йитина, иштта бахана аса. Иштта нах хилла цу халхаларах хилла болуш болу баккхий нах, вайн дай, къонахий нах хилла, лорам болуш хилла, ваьшна гӀуллакхаш деш хилла, вешин саг цхьа хӀума дича, шен къема хуьлий саг, цунна хӀума оьшуш хилча, ахча делехь, дахний делехь, ялта делехь, иза дӀалуш хилла, улло волуш хилла, накъосталла цунна, цо иштта хилла вайн хьалха хилла болуш болу баккхий нах, ларам болуш хилла, хӀунза ларберш иштта бац, кегий нах дика бу, белехь, хӀунза ларберш эппаран бац. 60 етт лоллиг берий, хӀунда цхьаммо я дийна саг ялош хьан веача. ТӀерлой, галай, тхоьжне дененахой, кей хьекъал долуш нах хилла, кей. Хилдерой, диъ тайпа дахана мелхаста. Дукха ца бахана, кхоккха саг, оцу диъ тайпана 10-12 саг вахана цига. Гелагин Арснакъ бохуш, цу Арснакъин Алцбек кӀант ву хьуна, Сипцо-гӀала, хӀинца Апшар бохуш, заводин директор. Цунна тӀе бахана. Еш дӀа ма бахане, кхара гӀуллакх дӀадийцале, царна схьа шиъ-кхоъ уьстагӀ а бийна, тӀеэцна мелхечо. ХӀунда даьхкина аша? Сенна цара дена гӀуллакх хьадийцала аьлла. Я совет Ӏедал даьлла, доллуш далуш хан хилла, даьлла хан хилла. Делахь, Николай Ӏедал дика а ма ду, совет Ӏедал вон а ма ду, цӀийлахойн тӀе а волуш цхьа меттиг ю вайн, тӀералахь чу вогӀучу, вон йийцаш хазна хир яц иза. Цигара вай гӀазкхий, салтий хьал тӀех ца валийтича, цига тоьпаш езаш байча, кхунах Ӏедал хир дац. Иштта шу берт ду вай, хӀума дергдара вай аьлла, Гелагин Махьмаде аьлла. Дика ду, аша бохург дергду ас аьлла. Хаза шаьш хӀума а йоьттина, хьеший Ӏо а бийшина, буьйса а екхина, Ӏуьйранна йиссана яа хӀума а еана баьллачул тӀаьхьа. Аша аьлларг ас дерг ма ду, ас аьлларг дергдуй аша аьлла, цу хьан хӀусамдас. Делан дергду шаьш аьлла. Делехь, я Ӏедал доха а доьхна, ЦӀийлахойн тӀера, Мелхастара, ТӀералара Петарбухе дӀадаха езаш дац. Петарбухера мал делла доха а доьхна, кхуза хьакхочуш ду шуна, вай цхьанне топ кхосса а ца езаш, вайн саг вен а ца везаш, ДӀадада ду шуна, хаза цӀа а гӀой, цхьа топ мотт ца хуьлуш, цӀа а эшо аьлла, цӀа бахкийтина. Хьекъал долуш стаг хилла иза шо хиларна. Иштта цӀа бахкийтина цо иштта. ТӀаккха ден ваша хилла Висайт бохуш, 10 кӀант, пхи йоӀ, 15 доьзалхо хилла тхан ден веший. Сан ден йиша пхи эша хилла, 10 кӀант хилла, 15. Цу хенахь шен говр юй, шен говраца, шен герзаца полке оьхуш хилла нах, добровольно. Цуьнан эшех хан Мази Мовди, тхан ден ваша Висайт шиъ полке вахана. Полке бахана нах муха хила безаш бу аьлча, говр дӀа чу хахка цара. Говр чу хаьхкича, нуьйр ма ю цуьнан тӀе. ДӀа тоьпаш хьаеттачу хенахь, тоьпаш хьаеттачу хенахь, литта, говран кӀел воде, оццу вуьйш, дегӀа гӀоло ю хьал тӀе вогӀуш хилла, хьуьнар долуш вара сан. Полке бахана аш болуш, эггара хьалха воьдучу тобанца чухохкуш хилла тхан ден ваша, тоьпашца топ етташ. Юхабирзинчу хенахь эггара тӀаьхьа юхавогӀуш хилла. Ткъа цуьнца ваханаш цуьнан накъосте, дега а, ненга а хабар хьадайтина, дӀахохкуш хьалха ву Мусин Висайт, юхахохкуш тӀаьхьа ву Мусин Висайт. Дуккха а яле вуьрг волу, вуьрг Ӏовдал-майра вуьрг саца ала кхуьнга. Ткъа иштта хьан хабар дайтина. Цул тӀаьхьа цига вен а вийна ас. Юха ас полке вахале тхан ден да вуй, хьеший шех тера болу нах хьа ма оьхий сагана. ГӀалгӀай а хьаоьхуш, говраш дӀакхийсуш, цхьацца хӀума лелош ма хилий, буьйсанаш йохуш. Я сан вен Висайт, хьеший, кхеран говраш, кхеран говра пхьажиш кӀордийна суна-м бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш хилла цо. Ден дас. Хьалавийна аьлла, я дӀа ма ваханий полке. Полке дӀаваханчул тӀаьхьа хабар дайтина цо, кхетта, дада, со бахьана оьхуш болу хьеший, сан говрийн, хьешийн говрийн пхьажиш новкъа буй хьуна хӀунца аьлла. Дега хабар хьадайтина, шен бегаш беш. Вийна аьлча, вилхина тхан ден да. Этта пхьарс дӀабаьлла шен хӀунца аьлла. Ас вийна аьлча, шен аьллачунна дохко ваьлла, вилхина ас. Цу хенахь хилла болуш болу нах, мел чӀогӀа ваьшна юкъе мастагӀа долуш, дов дохку вай дӀа а лате, дов дича оцу Делан сахьте, вен къинтӀера а болий, нах юкъе а болхий, вешин гергара а хуьлуш, а дов дӀа а долуш, ас санна дика хан дан а ца деш, иштта хилла. Хорачойн Зеламха хилла, цуьнан ваша Солтмурд хилла. Оцу Солтмурде яха ловш цхьа йоӀ хилла, Зезаг бохуш. Зига ловш Солтмурд хилла. Николайн паччахьаца полковник долчу берта а бахана, махка тӀераш сов, цуьнга сайгаташ, цуьнга яха ловш иза йолушехь, ницкъ дӀайигна ас цара. Ас дӀайигна Зелам цӀе йолуш къонах хилла, Зеламха а лаьцна чу вуллина, Зеламхин да а лаьцна чу вуллина, Зеламхин девешин ши кӀант лаьцна чу вуллина. Ас хьо цхьана туьха доккхучу метте гена дӀабахийтина болуш, ерш бехк боцуш лийсина бу. Кхара саг ца вийна, саг вийна аьлла дӀабигна ас, бакъ дац аьлла, хьаюха бахкийтина. Соьлжа-ГӀалий чу буьйхкина. Николайн паччахь волчу хенахь тюрьма хӀунда а бахьана лаьтташ хир ду цуьнан, тюрьма вай цӀа даьхкича йолуш яра тюрьма. Чу вуллина. Цига чу вуллича цхьа гӀалгӀа хилла, Саламбек бохуш. Ас чу вуллинчу хенахь хеттина цуьнга, чуьра саг вуй аса, да, принимать деш ву. Мичара ву аьлла. Ведан кӀоштара Хорачойн эвлара ву со аьлла. Маса шо ду аьлла. Ца хета, 27 хир ду. Точнее аьлла, тӀе чу яхана ас. Яра чӀогӀа дӀа тӀе чу яхана цунна. Пусть будет так. Шена тӀе чу яхача, вахкаваллалц кху чу валларг ву кхо аьлла, дӀавигна чу буьйхкина. Чу буьйхкина, Ӏуьйранна аша ара а бойла, лелачунна гӀалгӀачоьнца чӀогӀа берта вахана хилла Зелам. Дика саг хилла гӀалгӀа. Делахь, кху балех муха варг бертех вайша, хьо хӀунда лаьцна, со хӀунда лаьцна аьлча, кху балех вайша ван волун цхьамма хера суна аьлла гӀалгӀачо. Муха варг вайша аьлла. А пен боха а бина вай, метр беха, шуьйра пен хилла, аса еттанаш кира бийга бина, тюрьма чуьра. Аса боха а бина, ара а ваьлла, дӀаволла ву-кх вайша аьлла, вайша дика хилла. Аса боха а бина, ара ваьлла, кху гӀале а вала, муха хӀорд ду вайшна аьлла, Зелама. Ӏо доьзна долу Соьлжин тата хаза вахана аьлла, цу хица вахана-м ши бӀаьрг бацчунна а хӀорд ду гӀале а вала аьлла цо. Ткъа буьйсанна Ӏайг хӀума хуьлуш ма хилий церан. Ӏайг хьокхуш, кхин хьокхуш, ира леле ас хьокхуш, йохош, нара кӀел бахана. латта хьадоккхуш, кирпиш юхуш, хьайохуш, баттахь лелла иша. Цигара хьадаьккхина долу латта хӀума Ӏуьйранна шаьш прогулке арабовлуш, хьаштан чу болхучарна кисане а духкуш, арадаьлла, цу дӀакхуссуш хилла. Ткъа тӀаьххьара цхьана баттахь аса ахка а яьккхина, буса Ӏуьйкъа хенахь, хаза хӀаваъ чу дийна кхетта царна. Свежий матар йолчу, вон ма ю тюрьма. Ох, вай, аьлла, цуьнан дас, ма хаза хӀаваъ кхийтина суна, аьлла. Гуш ма кхайкха, гуш, аьлла цо, гуш ма хилла цуьнан да. ХӀунца аравала меттиг вай кечйина хьуна, соьца араволуш шиъ-кхоъ накъост ву, арадовла ду-кх вай. Ша араваьлла ведда лела шена диъ дац, ша воккха а хилла, могуш-лай дика а яц шена. Ша аравалларг вац аьлла. ХӀун де ас, эггара хьалха хӀун де ас аьлла, хеттина цо, хӀунда дӀа ца вахча варг ма веций. Вайгара дӀа а яьккхина, Махкатарчу Юьртден кӀант Ӏусбег йина йолуш йолу вайн Зезаг, эггара хьалха аса цӀа ялае аьлла. Вайгара иза дӀаяьккхина волуш волу полковник ве, шиъ ду-кх ас хьуна тӀедиллаш аьлла. Араваьлла. Ара а ваьлла, болхаш царна, оцу хи чу гӀур, генаш дуьйцуш болхаш царна. Соьлжа олуш цхьа юьрт ю. Цига са а хилла, цига кхаьчна аш. ТӀаккха тюрьме чуьра Ӏуьйранна арабовлуш хаа ма хиъна, виъ вахана вайна. Орца арадаьлла, гӀазкхи бахана, оцу Соьлже гоьбина. Соьлже гоьбинчул тӀаьхьа шен тӀаьхьа ваьлла волу полковник вуй, ваха а вахана, сагӀа доьхург бу а ма тетта, шен куьйга тӀе а таӀийна, хӀума яа шена аьлла, Зеламха. ТӀаккха цу юьрта яьгна лийна ас, полковник, я сагӀа доьхург хӀунда гулбина хӀу аьлла, цигара кӀелхьара а ваьлла дӀавахана. ДӀа а вахана, вадда шец ву, цу махка тӀе а вахана, уьззина хьа а яьккхина, шен нус хьа цӀа ялийна. Ах дӀа а баьхкина наха аьлла, цига ца хиллачу наха, Дела вазло, тхо цӀа хилли, аз ялорг ма яцара, нехан зуда ю, ас вон ялийна аьлла. Аса Зеламха вела а велла аьлла, Делан Къуръанара хьо дуьхьал ваьлча, хьуна тоьхна патарма баба дерг ма бецара ас сан, бохург ду цуьнан, цхьа хӀума а доцуш, ялорг йиш ю бохург, хьуна тоьхна патарма баба дерг ма бецара ас аьлла, цунах бийлабелла нах. ТӀаккха аса йигна волуш волу юьртда вуй, Зезаг марда. Аса хьан ваха воллуш метте кӀелхойшина хьало хьуьнан юкъе. Аса ведана хьан вахуш хилла. ТӀекхача валлачу хенахь, Зеламха дуьхьал ваьлла, Солтмур дуй цуьнан ваша. Цара топ тоьхна аста хилла ас. Говраш дӀа а лаций, хьало хьуьнан юкъе сацахьо вайша. Цхьана нахана ши саг дуьхьал вала, эхь ду аьлла. Э, шиъ кхоъ ма ву хьуна, хӀума далург ма дац царна аьлла цо. ХӀума дале, ца дале, со вита аьлла, аса къайла а валла, дуьхьал ваьлла ас. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, хьан тӀекхаьчна. ХӀун дара зуда яьккхинчуьнан ден марда? Да, да. Успа. Ва Ӏалайкум салам аьлла, дӀа а эцна. Ву аьлла, цуьнан цӀий ца елла суна. Говра тӀера восса хьо, ган герз Ӏодилла говра тӀера Ӏо восса аьлла. Аса аьлча, цунна тоха безам болуш, кхо куьг даьхьна герз юьртдас. Ас хьуна тухург яц хьуна, хьо говра тӀера восса волг ву, хьо вуьйрг вац. Говр хьайоккхург ю, пачхьалкхан герз а доккху ду. Восса говра тӀера аьлла, тӀечуьйхина Зеламха. Делахь, я пачхьалкхан герз нахане ма даккха соьгара аьлла, хьаставелла аса. Аса дита Ӏа сихо йи Ӏа аьлла, бо герз Ӏодиллина, говр хьаяьккхина, аса лаьтташ цуьнан писар вуй, оцу юьртан, кхунна тӀелаьцна, топ йолуш лаьтташ хилла аса. Зеламхана тоха. Иштта жӀаьлех дас жоп ло хьуна, тешна бехк бина шаьш суна тоьхча, къонахий ду тхо аьлла, ара а девлла, нахана герга дӀадаха эхь дан децара шуна аьлла, кхин шина тӀе хьаьжжина тепе, дӀа юха а ца хьожуш, хьан юха а вирзина. Ахьа хӀун де аьлча, тӀеластийна, чекх герз Ӏодилла да. Хьан юьртдас диллинчуьра герз Ӏодиллина. Иштта верзина а веккхина, герз а деккхина, дӀавахийтина цо Зеламхана аса. ТӀаккха хьаьхачо кхолха гуьй а бина. Хилла аса, цхьана гена лела а лела, Ӏай хилла аса. Оцу хьаьхачо гӀоьллинг гуьрг а йиллина, Ӏо вижина Зеламха. Оцу хьаьхачо Ӏо а вижина аса Ӏалаш, цуьнан да тӀевеана, гӀана кхеллехь, велла ма хилий цуьнан да. КӀант вохам ца вохна, хьайна гоьбийна евлла хай хьуна аьлла. Этта хьаьха дӀа ара хьаьжнаш кхунна, чу етташ тоьпаш, дӀаетташ тоьпаш аса буйла хайна. ТӀом болийна цунна цу чу. ТӀом бола а бина. Зеламхана аьлла детта долуш, цуьнан доттагӀа, махка тӀера цхьа хӀун дина хьажа хилла аса, аса хьавалаве аьлла полковнике цуьнан цхьаммо. Аса ваха а вахана, ши говр весна, аса валаво. Яра дӀакхаьчча, шен чу валлаш хилла аса, шен говрийн бежний гӀуллакх деш. Хьалайохуш Ӏен хилла, хьан аравелла, хьо лан лелий аьлла. Вало ваханчуьнга цо. Делора салам, мацале тан кхоалгӀа диъ ма, кхоалгӀа бина гуе бу Зеламхана, хьаьхча чу валлаш ву хьо бен. Цо тӀеуьттуш саг вац, хьо тӀеуьттург ву бан аьлла, полковник цо хьан доттагӀа ву, хьо вига венах со аьлла. Мотт хадийла, мотт биттинарий аьлла, шен божичу еш бедра цу говр тӀе хьан вахана аша дӀакхаьчна. Полковник тӀе а вахана аьлла кхуьнга: «ДӀа чу езийна лаьтта йоккха ши топ хала хьуна. Чу къуьрбан дӀахӀоттийна лаьтта мехкан даьтта чу дитина ши черма хала хьуна. Аса оцу нахазар берш кхуьйсина сигал бахтар бу, дийна кера вола ала хьайн доттагӀчуьнга коьртан марчо хирг ю хьуна», аьлла. Аса аьлча: «Сан чол гергара саг нехан верас, шайна йолчу марчонца хӀума дийца хир ду-кх хьоьга, Ӏа бохург ца дича морг вац, иди, иди», аьлла, човхийна цо дӀа чу вахана. Юха вала аьлла, лоьма санна, аса ара дена Зеламхана хьаьхчара. Хьо мила ву аьлла. Тум-Хьажи СаӀид ву, Тум-Хьажи СаӀид ву. ХӀа, хьан вола, хьан вола аьлла, чу вигна. ДӀа чу вигна, къамел дан ховшина азаш. Арара положение дӀайийцина цо. Гуржехара кхин тӀекхочуш долу 1000 эскар ду баха, иштта бина гуе а бу хьуна. Кера вола баха цара. Хьо цаьрга валатарг вац аьлла, чӀогӀа хьа а дина оха. Делахь, ша кера вогӀург ву, ас бохург дӀа а гӀой, дӀаала цуьнга аьлла. Хьо аьлла, вайн дукха дахний а ду, дахний дуьйхкина, пхи шо ме хьуна хан яйтарг яц. И волавелла, хьо вен ца везаш, тӀевезаш бакъахь хир аьлла. ДӀа хӀун ала баха аьлла. Шен баьхнех лаьцна шен доьзал, шен баьхнех бехк болуш лаьцна, Сибре дӀаэхтина болуш болу нах, цӀа бохург ма бу аьлла, гуржехараш сардал, печать куьг тӀе а долуш, ас хьуна кху чу кехат хьадайтий, со тӀе вогӀу хьуна, ала цу полковнике аьлла. Иштта дӀавахана цо иза дӀааьлча, човхийна полковнике ас. Човха а вина, чехка юххо а, ас хьо а вуьйриг ву, ас а вуьйриг ву, чехка тӀе вала веза. Юха дӀа чу вахана. ХӀун баха цо аьлла. Вайна дош ла цо, кехат дара, да, этту бац, дош ла цо, хьо вуьйриг вац, пхи шо ме хан ерг яц, нах цӀа а бахтар бу аьлла. Мецаш барзо, устагӀан луш долуш долу жоп догӀу цо, кхин ма дийца ца хьан дерг аьлла. Цул тӀе хьал де хатта вена, шен волчу чу венаш цу саге. Цу сога аьлла, я Рабби, везан Дела, Зела, ма тамашийна саг ву хьо аьлла. КхоалгӀа бина гуе а бу хьуна, я дуьне дуьзна эскар ду хьуна, гаттина кху чу а валлахь. Хьашал со везаш цунна, вахна воцуш. Хаза къамел деш, вахна вац хьо, кхул доккха хӀума цӀа кхача кхачний хьуна тӀе аьлла. Зеламхане. Цхьаъ а кхаьчна шена аьлла, кхул доккха, я доккха хӀума дац аьлла. Вохана а вахана велча, шен доьзална тӀехдеттар ду. Мел хаставахана, гӀалгӀай махкахула цхьа хьуьнкъехула хьавогӀуш вера шен аьлла Зеламха. Коьрте даьккхина йовлакх а долуш, йовлакх лестуш, йолуш лаьтташ йолчу цхьана зеначу тӀекхечира шен. Вуй, хьо хӀун елха, хӀун хилла хьуна, хӀун дина аьллера. Шегара дӀадаьккхина шен борша бер а эцна, дӀо а воьдуш вара ши саг ву-кх, бер хьадаккха шен аьлла, йилхира шена аьлла, зуда. Делахь, я говраца цунна тӀевахарг ма вейца, дӀалаца говра, говр цуьнга дӀа а елла, чу хьаьдира шен лайла гӀоло, топ етташ. Ӏодилла бер, Ӏодилла бер, кхузза дехар деш хилла Зеламха. Кхузза кхо дехар дича, цара Ӏодина кхолло дехар деш, тухуш хилла цо, кхо топ тоьхна, кхо топ ма тоьхна, бер хьалакхуьйсина. Шаьлта тоьхна, бер ден дийна, бер Ӏокхуьйсина, аша ведда вахана. Цига тӀе ваханаш кхунна дийна хьа ма эцна, дийна дийна Ӏалаш ма до бер. Цу дийна, бирзина оцу зебаш зудчуьнан дехар сайна кховша ца дала, делла бер дӀаш, цу шине дийна, дуьхьал венаш дийна. Оцу доккхум шена тӀе кхачан ца кхача, кховша а дац. Ерма. Сан мажар тата дика довза хьуна полковникана. Буьйсанна ши дакъа хилла Ӏуьйранга вийзиначу хенахь, ас шозза топ тухург ю хьуна цу арахьа хуьлехь. Цо хьан хӀун а дина, шелча намаз а ян, со дӀавахана вела хала хьуна цу полковникана аьлла. Шен ма бахара цо хӀун дина аьлча, цхьа йоккха дашка кечйина, цу тӀе чокха а уллина, тӀе баьхна куй а уллина, тӀерг хьарчийна, долу хӀума а дина, аравелла ши топ кхоьссина хьагӀана аьрг. Ас хьан ира хӀотина, ас дӀа чу кхуьйсина тоьпан серлан ха ма лай, Зелам топ кхетта ву моццуш, чоьхьанаш цунна тӀаьхьа овш бойту чу бахана, Зелам кӀелхьара а ваьлла ву. Иштта къонах хилла Зеламха. Цу хенахь хилла нах, берригаш дика нах хилла. Елха а елхаш, хьан чу еана ас. Юсупе цо хӀумма ца аьлли. Ас хан а хиъна, вахана Юсуп, тхойсанна Ӏалаш хилла нуц. Аркъа мила. Тхойсанна Ӏалашча цо тхьатам тера а лаьцна, хьагӀаттарина бататар тоьхна, цӀенкӀайга дӀаяхтана. Цу метте комендатура яра цу хенахь, хала ма яра, комендатуре вахана ас, иштта йиттина шена аьлла. Кхайкхина дӀавигина Юсуп. Судас йиттина? А? Хьан суда хилий иза? ТӀара тоьхна чу Не, не, тӀара тоьхна суда хилий? Суда хилий? Суда ву тӀара тоьхна. Суда найцан тоьхна. Найцан тоьхна. ДӀавигина ас, ма вахана комендатуре, НКВД дӀавахана. Кхайкхина дӀавигина Юсуп чу волу кечбелла хилла ас. ХӀунда тоьхна, хӀунда аьлла. Хаза ма дийцира Юсуп, Деле лечеш вайн, Дела къойна. Ас шига яханаш дийна дуьйна, цхьана дийна болх бина ма вац, кху хьадекхина капек къаьркъана молуш ма ву. Цундела аьлла цо гӀуллакх дан ца дийна, тоьхна шен аьлла. Молодец аьлла, комендант боху куьг. Цхьа вайна Юсуп. Цо ма бахара, хьоьца аса вон хилий? Хьан аьлла?